أفلا تعقلون, аша ойла, шу хьекъале хӀунда ца догӀу, боху Дала. Аьлча хьекъал-м дара шу, боху Дала. Эцу шайн хьекъалца болх хӀунда ца бо аша? ХӀунда ца хаьа шуна тахана шу мел дукха даьхчий лийр долуш дуй? Мел дукха даьхчий лийр долуш дуй шу? Цигахьа диъна цхьа хьадис ду Бухари долуша, Муса-пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалам, диъна хилла малакул-мавт, Ӏалайхиссалам. Иза цунна са эца хан, са эца диъначу хенахь, амма иза адамийн куьцехь диъна, цигахь шархьехь иштта ду, адамийн куьцехь диъна, цундела Мусана, Ӏалайхиссалам, иза малик дуй ца хиъна дела, цо цунна буй тоьхна, цуьнан бӀаьрг баьккхина. ТӀаккха иза Далла тӀе дахана, хьан лайно шен бӀаьрг баьккхина. Дала цуьнан бӀаьрг матта хӀоттийна, Дала аьлла тӀаккха цуьнга: «ДӀаала шен лайне, ту буй, цу тӀе куьг дилла, чӀогӀа дуьӀа ма хуьлийта цуьнан чоьш. Цу тӀе куьг дилла, цуьнан куьйго лаьцна долу чоьш дуй, хӀора чу цӀарца цхьацца шо лур ду ша», аьлла. ТӀаккха и малакул-мавт Мусана тӀе диъна, Ӏалайхиссалам, Дала хьоьга иштта и боху аьлла. Ту тӀе куьг дилла, хӀора чу цӀарца цхьацца шо лур ду ма. И дукха шераш ду уьш. АллахӀ Далла бен ца хаьа уьш мел шераш ду. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, и ту тӀехь, бежана тӀехь и чоьш чӀогӀа дуьӀа ма хуьлийта вай коьрта тӀехь долчул а. ТӀаккха Мусас аьлла, Ӏалайхиссалам, и шераш дӀадевлча хӀун хир ду? Цкъа маца делла уьш дӀадевлла ма дайца? Уьш мел дукха эзаршкахь хиларх. Малакул-мавт аьлла, Ӏалайхиссалам, валар. Валар хир ду аьлча, ца велча волуш вац хьо. ХӀунда аьлча ша далар ма дайца лийр долуш. ТӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, хӀинца эца шен са аьлла, шен са дӀаэцийтина. Иза Бухари хьадис ду. Цундела шу мел, أفلا تعقلون, боху Дала. Шу хьекъале хӀунда ца догӀу? Аша мел дукха даьхни гулдарх шу лийр долуш ду. Аша шена жоп лур ду. Шуьгара доьхур ду. Цундела дуьйла хьекъале, боху Дала, шайгахь Ӏилма доллушехь, шайна хуушехь, хӀунда ца лоцу аша тӀе?